Bore da, gyfeillion, a chroeso i bodlediad Eglwys Dewi Sant ar yr Aelwyd. Roedd y podlediad y Sul diwethaf yn arbrawf, pan oedd modd i griw bach ohonom ddod ynghyd i'w recordio yn yr eglwys. Bellach, nid oes modd i ni wneud hynny, ac felly mae'r podlediad hwn eto yn arbrawf, gyda phob un sy'n cymryd rhan yn y gwasanaeth y bore yma wedi recordio ei ddarn ar ei ddyfais ei hun ac yn ei gartref ei hun, a'r darnau wedi eu gosod ynghyd i greu y gwasanaeth hwn. Dwi'n mawr obeithio bydd yn fendith i chi wrth i ni gyd addoli ar ein hylwydydd ein hunain. Heddiw yw Sul y Dioddefaint, y pumed Sul yn y Garawys, ac fel mae enw'r Sul hwn yn ei awgrymu, yr ydym yn dechrau troi ein golygon tua digwyddiadau'r wythnos fawr a dioddefaint ein Harglwydd Iesu Grist a'r groes er prynedigaeth y byd. Geiriau o Salm 95. Deuwch, canwn i'r Arglwydd, ymlawenhawn yng nghraig ein hiachawdwriaeth. Deuwn ger ei fron ef a diolch, canwn yn llafar iddo a salmau. Deuwch, addolwn a syrthiwn i lawr, a gostyngwm ger bron yr Arglwydd ein gwneuthurwr. Canys efe yw ein Duw ni, a ninnau ei bobl ef a defaid ei borfa. Heddiw, os gwrandewch ar ei leferydd, cewch brofi a'i nerth. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo dros ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab, yr Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasam eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwareded ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir a difeiriol, a drugarhao wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd, agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brysiau'n cynorthwyo, Arglwydd, prysurau'n cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Salm 130. O'r dyfnderau y gwaeddais arnat, O Arglwydd. Arglwydd, clyw fy llef, bydded y glustiau'n agored i lef fy ngweddi. Os wyt ti, Arglwydd, yn sylwi ar bechodau, pwy, O Arglwydd, a all sefyll? Ond y mae gyda thi faddeuant fel y cei dy ofni. Disgwyliaf wrth yr Arglwydd, y mae fy enaid yn disgwyl, a gobeithiaf yn ei air. Y mae fy enaid yn disgwyl wrth yr Arglwydd yn fwy nag y mae'r gwylwyr am y bore, yn fwy nac y mae'r gwylwyr am y bore. O Israel, gobeithia yn yr Arglwydd, oherwydd gyda'r Arglwydd y mae ffyddlondeb, a chydag ef y mae gwaredigaeth helaeth. Ef sydd yn gwaredu Israel oddi wrth ei holl bechodau. Bendigedig fyddo Arglwydd Dduw Israel, canys efe a ymwelodd ac a brynodd â'i bobl, ac a ddyrchafodd iachawdwriaeth nerthol i ni, yn nhŷ Dafydd a'i wasanaethwr. Megis y dwedodd trwy enau ei sanctaidd broffwydi, y rhai oedd o ddechreuad y byd. Yr anfonai ef i ni amwared rhag ein gelynion, ac oddi wrth ddwylo pawb sy'n ein casáu. Y gwnâi fe drugaredd â'n tadau, ac y cofiai sanctaidd gyfamod. Y llw a dyngodd efe wrth ein tad Abraham, sef bod iddo ganiatáu ni wedi ein hamwared oddi wrth ddwylo ein gelynion, allu ei wasanaethu ef yn ddi-ofn, mewn sancteiddrwydd a chyfiawnder ger ei fron ef, holl ddyddiau ein bywyd. A thithau fab elwir yn broffwyd i'r Goruchaf, canys ti a ei o flaen wyneb yr Arglwydd i baratoi ei ffyrdd ef, ac i roddi gwybodaeth iachawdwriaeth i'w bobl ef, trwy faddeuant o'u pechodau. Oherwydd tiriondeb trugaredd ein Duw, trwy yr hon yr ymwelodd â ni godiad haul o'r uchelder, i roddi llewyrch i'r rhai sydd yn eistedd mewn tywyllwch a chysgod angau, ac i gyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon, ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Y darlleniad o'r chweched bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Mathew, gan ddechrau ar y pumed adnod ar hugain. Am hynny, rwy'n dweud wrthych, peidiwch â phryderu am eich einioes, beth yw fwyta na'i yfed, nac am eich corff, beth yw wisgo. Onid oes rhagor i einioes dyn na'r lluniaeth, a rhagor i'w gorff na dillad? Edrychwch ar adar yr awyr. Nid ydynt yn hau nac yn medi, nac yn casglu i ysguboriau. Ac eto y mae eich Tad nefol yn eu bwydo. Onid ydych chwi yn llawer mwy gwerthfawr na hwy? Prin ohonoch all ychwanegu un funud at ei oes trwy bryderu. A pham yr ydych yn pryderu am ddillad? Ystyriwch lili'r maes. Pa fodd y maent yn tyfu? Nid ydynt yn llafurio nac yn nyddu. Ond rwy'n dweud wrthych, nid oedd gan hyd yn oed Solomon yn ei holl ogoniant wisg i'w chymharu ag un o'r rhain. Os yw Duw yn dilladu felly laswellt y maes, sydd yno heddiw, ac yfory yn cael ei daflu i'r ffwrn, Onid llawer mwy y dilladach chwi, chwi o ychydig ffydd? Peidiwch felly â phryderu a dweud, Beth yr ydym i'w fwyta? Neu beth yr ydym i'w yfed? Neu beth yr ydym i'w wisgo? Dyna'r holl bethau y mae'r cenhedloedd yn eu ceisio. Y mae eich Tad nefol yn gwybod fod arnoch angen y rhain i gyd. Ond ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw, a'i gyfiawnder ef, a rhoir y pethau hyn i gyd yn ychwaneg i chwi. Peidiwch felly â phryderu am yfory, oherwydd bydd gan yfory ei bryder ei hun. Digon i'r diwrnod ei drafferth ei hun. Yma y terfyn y darlleniad. Mae'n rhyfedd gymaint sydd wedi newid yn ystod yr wythnos diwethaf. Mae'r holl gyfyngiadau ar ein mynd a'n dod wedi newid patrwn ein bywydau bron yn gyfan gwbl. Arhoswch adref a pheidiwch â mynd allan os nag oes rhaid yw'r neges gyson a gawn oddi wrth ein harweinwyr. Gwyddom mai ufuddhau i'r gorchymyn hwn yw'r ffordd orau o ddiogelu ein hunain ac eraill, arafu'r feirws rhag ymledu ac achub bywydau. Mae hyn wedi golygu bod bywydau y mwyafrif ohonom wedi arafu, ac arafu tipyn. Oherwydd mae'r tywydd wedi bod yn weddol ffein dros y dyddiau diwethaf, dwi wedi bod yn treulio tipyn o'm hamser allan yn yr ardd, nid yn garddio, ond yn eistedd gyda disgled o de a mwynhau gwylio byd natur yn dihuno, dihuno ar ôl y gaeaf hir a gwlyb. Mae popeth yn yr ardd yn sbringo i fywyd, y cennin Pedr a'r tulips yn eu gogoniant, yr adar yn canu, ac ambell gachgi bwm wedi dihuno o aeaf gwsg yn chwiddio'n lletchwith yn chwilio am neithdar. Dyma'r tro cyntaf i mi wir sylwi ar yr amrywiaeth o fywyd gwyllt sydd yn fy ngardd yng nghanol y ddinas. Ac oherwydd bod cyn lleied o geir a sŵn traffig, mae cân beraidd yr adarn i'w chlywed yn glir. Ac er i mi bregethu mwy nag unwaith ar eiriau Iesu, ystyriwch lili'r maes ac ystyriwch adar yr awyr, eto dim ond yn ystod y dyddiau diwethaf hyn dwi wedi dilyn y cyngor hwn fy hunan, ac edrych, ac ystyried, a gwerthfawrogi o'r newydd prydferthwch y byd natur sydd o'm hamgylch. Rhyw fore yn ystod y dyddiau diwethaf, fe nes i sylwi ar y deryn yn edrych yn graffus arna i. Pioden. Yr un bioden sydd wedi bod yn dipyn o niwsans i mi dros fisoedd y gaea, ac wedi bod yn gwneud tipyn o lanast, i ddweud y lleiaf, yn pwrio ym mhotiau blodau, yn taflu pridd dros y lle, ac wedi llwyddo i ddiblannu nifer o bylbiau. Wn i ddim sawl gwaith dwi wedi gorfod ail-blannu'r bylbiau crocws yn ystod y misoedd diwethaf. Ond y bore hwn, roedd y bioden yn brysur. Yn brysur yn casglu brigau bychain i adeiladu ei nyth mewn goeden nid nepell o'r tŷ. Ac yr oedd yn syllu arna i, i wneud yn siŵr nad oeddwn yn cymryd gormod o sylw ohoni. A dyna lle roedd hi, yn neidio o un llwyn i'r llall, yn edrych arna i bob hyn a hyn cyn diflannu mewn i'r goeden fythwyrdd. Y bioden oedd wedi bod yn gymaint o niwsans, nawr yn gwneud cymwynas â mi trwy gymoni'r ardd. Mae'n rhyfedd o fyd. Wrth i realiti y coronavirus ddod yn nes atom, y newyddion yn dwysau, a phobl dyn ni'n eu hadnabod yn dioddef ohono, y mwyaf i gyd y mae'r angen i ni chwilio am yr arwyddion o obaith sy'n o'n hamgylch ni. Wrth edrych ar fyd natur, wrth edrych ar y gwanwyn yn sbringo o'n hamgylch, cawn ein hatgoffa, cawn ein calonogi, dwi'n gobeithio, er gwaethaf popeth, bod bywyd yn mynnu byw. Wrth edrych ar y gofal diflino sy'n cael ei rhoi yn ein hysbytai i'r claf o dan amgylchiadau dyrys, anodd, anghyffredin, cawn ein hatgoffa, cawn ein calonogi, dwi'n gobeithio, er gwaethaf popeth, bod bywyd yn mynnu byw. Wrth edrych ar y gofal yr ydym yn cynnig i'n teuluoedd, cymdogion a'n ffrindiau, yn ein cefnogaeth o'n gilydd, cawn ein hatgoffa, cawn ein calonogi, dwi'n gobeithio, er gwaethaf popeth, bod bywyd yn mynnu byw. Wrth weld cymaint yn barod i wirfoddoli helpu eraill yn ein cymunedau, cawn ein hatgoffa, cawn ein calonogi, dwi'n gobeithio, er gwaethaf popeth, bod bywyd yn mynnu byw. Yn sydyn mae ein pryderon o beth yr ydym i'w wisgo, beth yr ydym i'w fwyta, beth yr ydym i'w yfed, yn cael eu disodli'n llwyr gan realiti y sefyllfa sydd ohoni. Y pethau gynt oedd yn cael blaenoriaeth gennym, bellach, fe welwn nad oeddent mor bwysig â hynny wedi'r cyfan. A'r pethau efallai dyn ni wedi eu hesgeuluso neu'n cymryd yn ganiataol oherwydd prysurdeb ein bywydau, nawr bod ni wedi cael ein gorfodi arafu oherwydd amgylchiadau sydd tu hwnt i'n rheolaeth ni, dyn ni'n bellach yn gweld eu gwerth ac yn eu gwerthfawrogi o'r newydd a gwerthfawrogiad tu hwnt i eiriau. Dysgwn, ar hyn o bryd, i fyw bob dydd o'r newydd. Digon i'r dwyrnod ei drafferth ei hun, meddai Iesu, a dysgwn weld y byd trwy bar o lygaid newydd. Ystyriwch lili'r maes, ystyriwch adar yr awyr, natur yn ei hanterth, gobaith yn ffrydio, bywyd yn mynnu byw, ac wrth ei hystyried, fe welwn o law Duw yn cynnal y cwbl, yn cynnal ni, chi a fi, bywyd yn mynnu byw, heddiw yn esgor ar yfory newydd, aderyn a'i ffug yn llawn brigau bychain wrthi'n brysur yn adeiladu ei nyth. Mae'n Sul y dioddefaint heddiw, ac mae'r taith i'r groes eleni o dan amgylchiadau anghyffredin o ddyrys yng nghysgod marwolaeth. Ac eto wrth edrych ar y groes, fe welwn yn nioddefaint Iesu un yn marw, yn marw er mwyn dangos i ni beth yw ystyr byw, byw bywyd yn ei gyflawnder, bywyd sy'n mynnu byw a ffydd a chariad yn ein cynnal ni heddiw, bywyd sy'n mynnu byw a gobaith ar gyfer yfory. Amen. Gweddïwn. Arglwydd trugarha wrthym, Crist trugarha wrthym, Arglwydd trugarha wrthym. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a rhoi i'w chynghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn ni byth yn nerthol. Duw, glanhau ein calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Y colect ar gyfer Sul y Dioddefaint. O Dduw, a ddatguddiaist fawredd dy unig anedig fab ar y mynydd sanctaidd cyn ei ddioddefaint. Dyro i ni dy weision cael canfod ei ogoniant a nerthu ddwyn ei groes, trwy'r un Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, dy adnabod sydd yn fywyd tragwyddol a'th wasanaeth yn wir fraint. Amddiffyn ni dy weision ym mhob rhyw berygl ac adfyd, fel y gallwn, gan ymddiried yn llwyr yn dy nodded di, dy wasanaethu'n ddiofn, trwy nerth Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Nefol Dad, a'n cedwais yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, amddiffyn ni a'th gadarn allu, a chaniatâ na syrthiwn y dydd hwn i unrhyw bechod, na rhedeg i unrhyw berygl, ond bod ein holl weithredoedd wedi eu lliwio wrth dy lywodraeth, i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn dy olwg di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. At un a wrendy weddi'r gwan, rwyf yn dyrchafu 'nghri, ym mhob cyfyngder ing a phoen, o Dduw, na wrthod fi. Mewn tangnefedd, gweddïwn ar yr Arglwydd. Dros aelodau o'r proffesiynau meddygol ac iachaol, dros ddoctoriaid a nyrsys a holl staff y gwasanaeth iechyd, dros ysbytai ein gwlad sydd o dan straen ychwanegol yn eu brwydr i achub bywydau, dros y cleifion sy'n dioddef Covid-19, dros eu teuluoedd a phawb sy'n gofalu amdanynt. Dduw ein Tad nefol, a roddaist fedr a gallu'r ddynoliaeth i drin y corff a'r meddwl yn ogystal â'r enaid. Bydd gyda rhai sydd â'i galwedigaeth i iacháu clefydau a gofalu am y claf. O dan amgylchiadau dyrys ac anodd, rho iddynt dycnwch a dyfalbarhad i wneud y gorau dros y cleifion a ddaw o dan eu gofal. Gweddïwn hyn yn enw'r meddyg da, Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gweddïwn dros cartrefi ein cenedl, dros rieni a phlant, dros y rhai sydd yn byw ar ben eu hunain, dros yr unig, y llesg, y pryderus. Bendithia ein hylwydydd, o Arglwydd, a chadw hwy yn ddiogel ddydd a nos. Bydd yn gysgod iddynt rhag pob drwg, a phar i bob cartref a phob teulu dy gydnabod di, trwy geisio'r pethau sydd uchod. Cynorthwya ni wneud pob tŷ yn gartref, a phob aelwyd yn deml i ti. Bydd y nawdd dros holl deuluoedd ein gwlad, ac arwain hwynt i'th wasanaethu di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Cofiwn hefyd yn ein gweddïau heddiw bawb sy'n gweithio yn y cyfryngau, enwedig dros cyfarwyddwyr, cyflwynwyr, newyddiaduron a phawb sy'n eu cefnogi yn eu gwaith. O Dduw mewn byd sydd yn llawn amrywiaeth o gyfryngau i'n diddanu ac i rannu newyddion, gweddïwn dros bawb sy'n gweithio yn y cyfryngau, iddynt ddefnyddio eu dylanwad a'u gallu'n ddoeth er mwyn rhannu'r hyn sy'n dda ac yn wir ac sy'n angenrheidiol i adeiladaeth cymdeithas, ehangu dealltwriaeth o'r materion sydd yn effeithio ar ein bywydau beunyddiol, a herio'r hyn sy'n gau ac sydd o le yn ein cymdeithas. Gweddïwn hyn yn enw ac yn haeddiant ein Harglwydd a'n Gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ac yn olaf, gweddïwn drosom ein hunain. Dduw hollalluog, dyroi ni ras yng nghanol ansicrwydd a phryder y dyddiau hyn, i ymdrechu'n wastad dros yr hyn sydd yn union a chywir. Cynnal ni a'th ras, a thro ein gwendid yn gadernid, ein pruddder yn llawenydd. Cynorthwya ni hoelio ein meddyliau ar bopeth sy'n hawddgar, ar bopeth sy'n onest ac yn gymwynasgar a chanmoladwy, yn nerth yr ysbryd, ac yn enw ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân y fyddo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Dal fi'n agos at yr Iesu, yr un fod dan y groes, tra mwyn byw yn myd y pechu, canlyn dan ni Bydded i'r Crist croeshoeliedig eich tynnu ato ei hun, sy'n sylfaen ddiogel ffydd, yn gynhaliwr cadarn gobaith ac yn sicrwydd maddeuant pechodau. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad.